Мас мастер кем сагланна, мастер деленини сөпке тутталларыгар, бахартын серехтек боларга, онна бүлүм нахнан улустарга гектар сири тыры голар юлар, киреннер үйе бүлүтэгэ, ойур кахайстуатын департамента, булан нахуля гитар. Кулын тутарын мастахан югэнэ, төхэдаганы чохоттук кёхтулэн кирдер, тыры сиригар чөбдик маханан жи сайлык тэлгэха кахайстуатын тутуларганан жила материалын кердинер бағалақ кей элбэх. Онын үйе бүлүтэгэ ойур кахайстуатын тэрэлдэдэ, мастер деленлерин бирайдэг бүгдан туханаларын күйскэ контроллур. Үйәһәбілуғар барта 3 миллион ағыс үстіңчі гектар айыр бар. Ол ұлу сирен ағы 15 бірғынынлар. Сантар боллақа 2-15 ылаққа Улахан Бахардар тұраннар 200-ші гакеріңе еннақ ойыру от себіте. Ол қатыламатын адатыгар оны бейл сайын ұтылықтақ сүрбәсі бүлейдәқ манчара ойнулара ойыр бағара тұрар күттілақ емгер түбәр болан Республикатақ ойыр қағас батын департамена Улахан Сүбемін яқытан балығынен білісті. Проблема бар именно техника тебе тигр, эти специализированные биги организации лахпут, авиали сахарана, он гау якуты сирсурстен, он техника бит тебе, джамут тебе, волот тигрче, как его просто мало дихан. Киндер обещание лрена, дополнительно билет на подлёгтах, би, он на резервова, гау якуты сирсурс улеттерн пахал сезонитерн, эбегатых бит сезон работных тарин, он на авиапатрулирование, наземное патрулирование, кюстях тих дылдыга. Онтон үгілдің есіпдерге гектар бері туғынан соқуан ұлыс колонийка дерулі литр бұтболлағына, білеген үйәһә бүлігі далырттан сұрғылыққа декеттігәрі рәсірдері бері көңіленне. Ол түретінен бүкіндерге сірбайын долын көддір сыйлақ, роз геология тәрілтетекелен бүлі бәлі құлыстырғар үлілі сылжара болар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, үйәһә бүлі.